Kantandike ndeyanjura. Yes. Eiziina ni Rurihoona Enos, teacher by profession, retired. Nyebembeire aba bantu abu wareeba mwareeba aha abararuga omu Kabale Municipality, Kabale District omu Kigezi Region. Yes. Guruupu baragyeta Amatsiko Cultural Troupe kandi ndimu nka dayirekita kwonka guruupu egi ekozirwemu eminyeeto kandi nangwa habamu n'abandi bantu abayenda kwinganisa naanye emyaka. Mwatureetera ki eshaaha egi eki murikwenda kuteeka aha siteegi? Eshaaha egi twareeta ekifumbira. Ekifumbira? Kikwataniise n'entoore. Oramanya itwe Kigezi Kabale turaruga omu boda ya Rwanda mbwenu turateekwa kujwangyerana ebintu. Obumwe orashanga Twakora n'eby'ensi ya Uganda nainga twakora n'ebi kwonka hati ekiri aha n'entoore amamanzi ahabw'okuba naitwe omuri Kisoro yaitu omuri Kigezi turazina eki kintu kyaitu eki twaza kupresentinga Hati eizooba. mwaza kutandika Yes sebo. ebindi ebibuuzo nituza kubikucumita mwaheza Yes sebo. ahabw'okuba noija kutugambira amakuru g'eki eki muriyo nimuza kuzina. Webale sebo. Mutandikye. Intore we ye wararaye intore we muraza mugwe munda. Intore we ye. Ego bambe. Mwebare kubonera n'okujwara gye. Ku muraba mwatusiima Ruhanga asiimwe. Hati nibabeeta Abahiima. Amaziina ninyetwa Kojo Moses. Owaitu n'omu disiturikiti ya Kiruhura, Ndushere ahu barikweta Rwenkombero. Rwenkombero. Niyo turikutuura. Yoona egi n'ensi yaitu na Mbarara na Kiruhura. Kandi mugyenzi waawe? Nyowe nanye nindi omu district ya Kiruhura ahu barikweta Kiitaagi. Amaziina? Amaziina nibanyeta Nkesiga Arthur. Hati mwatureetera ki? Itwe turi abeevugi, nitukozesa okwevuga ebingi, ahaingi nitweshongora kwonka mbwenu eki twareeta n'ebyevugo. Ekyevugo kyanyu nibakyeta kiiha? Ekyevugo ky'okubanza nitukyeta ekyevugo kya Nkore. Nikigamba ahari ki? Nkore nikigambaho ki? Nikigamba aha burungi bw'ensi yaitu Nkore yoona kugiiha nka Ntungamo, kugiiha nka Rukungiri, yoona egi na Bukango Isingiro paka n'owaitu Kiruhura. Oburungi bw'ensi. Kare twabakiira mutandike. Rinda naritacurega n'abazaana buzima nanye nkaija naraara ndarikaine nabo Tuukana tindebirwe maraka g'abarunda nte na ntooro Rubaraza watanga ndi omuntu ngu narwinika bigomba Rubanozya okasyamura enimi y'engundu ri y'enjuba ngu rwakarya empologoma erengire na rubabanza boojo amaraka ganyu weeza Barebaza amaraka ganyu boojo nimunyikire ritacuragana Timpaho bamunaga oburengyerwa na rutuukura Rubabanza rubagyemura shoka bambura abantu b'omugongo na rwamarimbo Ruzirigirira eicumu n'enkono burwana Ruraza ngabo nashanga oraire n'obushemeza Mbwenu shi naamegumire tukabanza twagikwata n'abazaara Amazimba twamutinda emirembe n'agandi Ahura amata arusha emiyenje ekabanza Akufuriza emiitsi nagiihura Amatiya narwija hati mwarwanisa okutugana Amakono bambyegire na Ishekarere Tumwija kumureeba weeza rubareegyera Nyowe otabwekyera bakandonza enaama y'abazaana Eby'okuhimba nagamba mpairwe Ruhanga Ebya gavumenti nungi kabusindo tinywire Mbwenu kambagambire eihanga ryaitu ryankore Nyakumirwa omujigaijo gwa Uganda Egyo etambire ente ebihingwa n'abantu Nyamuhanga akagihasira nagyanga Nkore ngaija nk'ekirooto ngwejegyeire Ngaimuka nasiima Ruhanga Ekampimbya omu ngingo zetwire Ngeebwa nariisa ntanyweire Haza nkoosha omu kisiibo Nayinamirira otindwaire Naareeba eihanga ritaita bintu Nyabushozi na butaka mbarire Kanshemeze etambiire bakama baayo Ntoorere ebyankore nibirungi Naatuma ngu mbitondeke Ebicweka by'omubiri eb'omutima gwa Uganda Ekaragura obuhanuuzi bw'okubanza N'akakara kaija aha kigambo Hagire enjura etaine na muyaga Ey'eitumbi n'omujumbi Nkashaba nkaikiriza nkamanya ngu eba neeyontya Mbwenu shi iwe omuzaire otaita bintu Kora etuura neeyontya Ehuumuriza abashoboirwe Nk'ekigambo kya Ruhanga Eshumbuusha amahanga aganyagirwe Nka Tanzania na Buremeezi Egire emyanya y'empungi Nyakivara na Bukanga Egire entanda nungi n'emigongo Kora etaine n'amabanga Nyamuhanga akagihasira naagihanga Nkanyeshoroora agandi mahanga Nka Kyenkwanzi n'Amasindi Eb'obutokyero bw'enshubi n'enkorogi Ag'amariisizo ga Rwanda Egire amarindiro g'enyamaishwa Ag'amazinga ga Nshare Eb'obuzaarwa bw'abarungi Egi ya Mpooro Mbarara na Kiruhura Eb'obukomooko bw'enganda zaitu twena Ebyankore byona nibirungi Naanye nkaija naagiima ntashoroire Nitukunde ekya Kabunga na Ruhendo Ekatendereza engoma etairwe bakama baayo Karengo na Nyankumba Ekanshemeza ningimba Byengyerera g'empimba Sanga na Kibega Kigarama Ag'amariisizo ga Rwanda Mukaikiriza obureeberezi bwayombekwa Rushere Nkoremeera nshwere empango na Rushere Nkorogyera ebiro tahabwize Egire emigongo mirungi n'emirambi Ey'empita n'obuzingo Obw'ekinyo n'obuhango Obw'eyojwa n'obutunduguru Obwahuutirira gaaseetwa Ebyankore byona nibirungi Naanye nkemuka nakiima ntashoroire Nkuwe Nyabihara na Nyange Eyetuurwa Abanyante Mugore na Kashunga Eshoroire Enkorogi Katimba Ruziizi Ezigaitse Enyanante Eshwerengye Rwakitura na Kamuragira Mukatendereza buzima Mukemuka mwasiima Ruhanga Kasherengye na Kinoni Ey'amaka g'amatuura Orubaare na Komi Himbisa Katarangwa Eshengwire Kyawanyene Eine emirambi Entanda Mwitsore Empiiki Ndega Hazahuuka Amabaare Ganziro Kiguma na Burunga Gaatokore Kanaga Enshubi n'Enkorogi Akabokore Bambe na Musinga Baronda Nte Mukambuka Nashanga Mutahize Karwenyi Kayanaga Yazahuuka Ntumwija Kugireeba Buremba na Nyondo Obungo bw'eingano Obubaare bw'enshoro Obunyatsi bw'enjumo Obucuubo bw'enkono Obuhango bw'ekinya Obubanga bw'ejo Egyo yoona neeshushana Akazo ka Byarurembezi Rwamuranga na Kijume Kanshemeza etambiire bakama baayo Hati naija kubagambira Rushere rwa Rushere na Mbarara Iteera Naija kubagambira ebya TV West Iteeraniro ry'abazaani nkaitwe Igaaniiriro ry'abariisa n'ebihingi Itendekyero ry'eminyeeto nkaimwe Ireebaniro ry'amamanzi goona Egire emyanya mikuru y'ebitiinisa Amarwariro makuru amakanisa n'obureeberezi Mbarara nkaija naagiima ntashoroire Nkuuya ntakaakaza naabyoreka nti ebyango nabireetwa Rugomba na Baganda Nkaija akakiika ndemera omu nte ezaagiire kunyesha amata Mutana bakamutuuta gaaganda Byembogo bya Kamutozo Turakurinda emigaataano tukongyeza giya twarenga Shwatubanda Kashongo Nyananga na Nyankumba Obugyenyi nk'obu twasiiba nitubushemeza Ntobere otahweza rutasiraara Mwebare nikyo kyevugo kyankora ekyo. Aborikwija nabo ni baahi? Nyowe nibanyeta Katusiime Marcellus kwonka aga siteegi eke banyeta Marcel private lecturer. Abu naija nabo group egi nibagyeta Kagoma Dance Troupe nituzina ebyeshongoro eby'enzaarwa kandi eki turikuza kubanza kweshongora bakyeta Ekinyaruguru. Kagoma Dance Troupe neeruga nkahi? Kagoma Dance Troupe neeruga Bunyaruguru omuri Rubirizi District eihunda erya Uganda kandi Uganda eri eihunda erya Africa. Ekinyaruguru niki? Ahabw'okuba nk'oku oti Ekinyaruguru kirikuruga Bunyaruguru kandi eki orikuzazina ni Kagoma Dance, omu Kinyaruguru omwe harimu ki? Nikikomooka nkahi? Amakuru gaakyo niki? Nimukizina ryari na ryari na ryari? Webare. Ekinyaruguru nikizina ekikukomookwa Bunyaruguru. Nikizino ninga nimashemererwa nokuzina kwabantu abakuruga Bunyaruguru omuri Rubirizi district. Baaba bashemereirwe mbwenu. Eki ekizina ninga okuzina oku nibakuzina batenkuru bakaba bakuzina yaaba hariho emikoro ishatu. Ekyokubanza omwana yazaarwa nk'omuringo gw'okushemererwa kusiimiramu Mukama n'ekyaro n'abantu kushemererwa. Ekyakabiri yaazaho obushwere omushaija yaatunga omukazi akahitsya emyaka y'okushwera bakaba bazina ekizina eky'ekinyaruguru baakuteekamu ebitongyerero ebirikutambura n'omukoro ogwo. Aha murundi gwa kashatu bakaba bakizina Itwe Ruhanga akaba atuhangire kurungi turi eihunda erya Uganda kandi twine eki baakweta faamu ey'obuhangwa. Mutuzine. Twine twine paaka. So nikimanyisa ngu baatenkuru ku baabaire baza omu paaka kuhiiga, baita enyama enyama baafuna n'eky'okurya, bakaba bazina Bashemererwa nk'enyina emwe nk'eishebo. Omwana yaahika kuzaarwa, nari haabaho obugyenyi, nari haabaho enyama. Yaabaho Mutugirire okurya. tureebe.